Tipu kandih duipui azuh lana ta bam se, nang khang akhang khat kandih bai mak e. Mei na hei di the. The only land we can ever claim our very own. Mei tuang universe khou. Kum ti thu, mei tuang land hei, anu tuang only land, only place where we can ever claim our very own. Anu khang the twna, kapa roumei ram khou hei khou di the. Great Land of China, kandih bai baimei chu lana ni ta gam mak khwang the ki thu, anu pupouc nunc na settle sw kai rui na. Mei tei phay lung ren hei. In fact, ganglungc heimei chaeng luan nina. Lungcdaimei khatnina, kadaw pupouc rui na, pupouc rui sa bammei. Luaising hamdai ta kalungc gangmei, Moirang pi khou gangmei, Thangjing pi khou pang gangmei, Kuilungdi gang tang, Makhel gang tang nga lana, Namthing Kabin, Sawang Phungning khatnina taw, Makuilungdi dang lungc dai nga liki disperse ta takmei, kalung but kamei, arammei tuang, Zeliangrongmei tuang, ZPC ganv khou kasiamh loumei, khou tirin tina, kasaek kasiamh pat gut dana, kuanmei anu tuang lam ta, hei, 12,800 la twna, 35 square kilometer guay nai, which means roughly Tripura state song daimei na nai na anu ram ha. Whereas, anu ruang la samei lang kai na kai kini sa ta, tina khou tu tut mei kai da re. Kalam thu, if you imagine, mei 12,000 kilometer tu guay, nai bammei square kilometer nunc kha anu rui na ruang la samei lang dominate swmei hei. Tamenglong khou ni some portion na anu ruang la sangmei ni na da de. Noney district kai da bi ganv khou ni, Hausuak nai the, naka tui ai, akai Lungpi nai the, kummei plus minus sw ngam kai ni sa tha, anu rui na lung truk ru na ruang la samei pang dungc bammei pham ha. Kumna map hei zero in sw kai bi ganv khou, kapang khou hei, thiam hei bammei. Anu mei di ni anu thay bi tai. Thiammei ta anu ping ta ram mak ge, kalam thu, Makuilungdi thu tei ni, tei ning phau pu pou nunc gang na, lamdaw kamei, namdaw kamei pri na ngam bam the, gam sa bammei ni, nam sa de bai bai na anu chana puna nunc, chana puna nunc, zemei liangmei nunc ni sa ra khou, chana puna lungc bammei guay tei apu pou nunc, namdaw kamei Konphung thay mak khe, Machaengluang thay mak khe, Dailuang thay mak khe, hei kai kamei guay hei pupouc nunc namdaw nunc kai tuang dina, hei guay tei khe anu ram sin de. Mei tei anu nam mak khe, tu tuang ni nam mak khe. Tiki thu taw taw ruang la sana lungc bammei, lamkan hei, zero in sw kai sa tei, lamkan hei peyna thiam hak tuang the. 3,000 square kilometer sin tang mak khe, taw sa bammei, 12,000 square kilometer khou na 3,000 square kilometer tang mak khe. Longmai district tu sa bam hei, hardly 2,000 square kilometer nung e, Tamenglong tra another 2,000 square kilometer gang hak hei mak tuang, karam thu, Tamenglong entire district daimei hei, tamei rui taw siam de daimei hei. Kumna mei lungc khou sina, mei hei, anu facts and figure khou tat ni sa ta, anu hei, mangsaeng khou lungcna, chumna, illusion khou lungcna ni, lungc nuhmei ganv nai e. Kumzaeng facts and figure nunc guay hei, ramkan na di dai bo. Mei ramkan khou thau thau lungc bo. Kumhmei khe anu hei tina study sw khang nai e. Anu ruang la samei hei kai thu lungc bammei hei nzaeng khou hei. Almost one third hiam na, half chang lungc namei khe tu one third hiam tuang population lungc the. Jiri tuang, Silchar tuang, Delhi khou kena Namkang hei tamlu bu lungc the. Amei sa tei Dimapur hei lungc the, anu hei disperse hei lungc the tiki. Khat se lungc tak mana lungc bammei, lampak lang tare ataw sa bammei point ha. Whereas, zaeng khou valley khou completely tai lak khou lungc ta anu own na ta claim sw nuh mak tuang. Taimei tuang di ti the. Dimapur khou ni ku de, Silchar Valley khou ni ku de, kum the ta anu lungc bammei lang ha, peyna thiam e sa tuang e samei kaba tu. Mei thiam ni sa sai ti man da kuan sa te tu. The land of the brave samei ta, brave samei tuang, bauhmei tuang ti mak na samei hei, katut launa nai bam se mal da kuan sa te tu. Anu hei, Zeliangrongmei pang khou, meic gaymei tei ruang la samei hei twna. Tu, wakhal khang tu, munda tu, nungaina tu khan bam de. Tu ki tu, when it comes to land and resources, ram kai bi ganv khou. Ntang ki sa bammei asa mi sarung ram tu sa bammei hei, Haflong tu de thau kai, kai phay ki nam mei, Nungba ki nam ge. Nagamei lam kan pang khou ram gay liang tu bammei ntang ki forest bam ki na, akai sana puna pang khou, nzem nunc pang lung the, kanu hei hau mai di tuang thu, Sema mai khatni na, even Tangkhulmei phau hei, kanu tuang colony azu ding pat khang karam na, timi pum fight sw bam e. Mei tuang fight tuang ramification ta, mei tuang impact ta, anu khou khou, anu lam kan kai feel sw bam de. Anu nu guay the disunity sw khang. Zeliangrongmei guay the, kum sa the, tam pat kani sw, khat le khat khat gayna bam kani sw, ti thiam kai ka sw samei game plan ne nai bam e samei kha ni hu. Zauc cham ra kho. Mei ti rammei sa tha, mei rammei tuang external force tuang, kapaeng nunc tuang force na aniu tei ha. Game tri bam tei recognize sw na bam khwan sa tha. Anu lungcham thay bam khwan sa tha. Taw ram tut launa nai bammei 3-4,000 square kilometer na nai bammei sina, amalou ta kuan nina bam di e. Mei tuang lu khou, daic chu kummei onslaught twna ta di hei. Taiphaymei tuang foothill khou khou thaumei. Mei tuang Teirenpokpi, Tamenglong Protected Forest Area tw bammei hei tapai twn cho biang khou. Mei akai tuang Zaimeiring, Old Cachar Road khou gangmei Kangchuk rui thaumei, Haflong, Hausuang kazauh khou rui na, Longchung khou rui na, ei, Taubam, Arang, khou khou tang bam themei tuang Protected Forest Area. Mei Protected Forest Area ram kha ai chapter khat chan deal sw kan de. Which means, anu thu, anu lam the, anu kandih the, ta lungc bammei ki thu, anu tuang knowledge paeng khou. Nang ai khou than mak nga la tra, ram pou di pou nunc khou than mak nga la tra. Mei di Protected Forest Area tei kau pat bammei tra. Another area tha kai sw dat tha, Churachandpur Khoupum sa bammei tuang Protected Forest Area hei. Hei, Old Cachar Road kai kamei, Churachandpur na hei kai kamei tei. Hei khou ni last part of our land hei, mei tuang Zaimeiring tuang chaeng khung kaimei khe anu lam ni bu dat di. Hei khou ni anu tuang consent khat si lam khe kanu declare sw bammei. Hei kum bammei ganv khou, na aniu guay hei, asei hei, Churang Riga nunc guayna volunteers nunc, physical training, fitness tam bam hei, karam cha rap rap tuang the tei ning e, lungning khou thu. Mei hei training sw rau lana time khang ni hamh mak khe. Kage nai pu tha anu fight sw mak nuh mak ge tw tuang e. Korea mei, khatni babaihmei kandih nunc kidau nai, I can name them all. Kanu thu compulsory, galau nunc guay, 11, 12 pass sw patmei ganv khou hei, tingkum kanei compulsory army khou tiigulou e kanu the. Any IAS sw ni sw o, or film actor sw ni sw o, research scholar sw ni sw o, 2 years military training khou military pheyban piu di cham, aniu cham cham na nunc guay, JNU khou cham na, Korea thu gang nunc guay hei kan military training tingkum kanei pass loumei tuang thu, kamei ni kap hei, kapat na na ni kapat na hei, baanv bi ni bi hei, anu tuang smart sw hian thena. Mei tingkum kanei cham bam khou hei, tabui cham bam khou, physical tamei kapmei, physical exercise sw na na, kandih akumhmei sa Korea mei ta zian ni tu, zian ni tu, zian ni tu, mei kanu cham thena. Kumna Korea mei na rui sa na, when I landed up there in Indira Gandhi International Airport, kai rau khou, Samsung samei kummei ni, anu khatmei, Korea mei tuang company, ti daihmei advertisement ni, airport how thau khou rau khou, how I'm feeling so great, sa diam di da. Ani kam na, anu ni Korea mei tuang airport kai biang khou, arammei tuang advertisement khat kummei, makam hotel tu kummei da, di sangai ni chuni, la ni chuni sa. Mei khou another challenge. Aram khou lungmei Tangkhulmei pu khat na, Naga Students Union tuang founder president pu rui sa e. Washington khou, khatni na California khou kana kanei lung bam tuang. Come to California or Washington, you'll find Sisak there tu sa pu e. Sisak samei tu kakai khwang ning so, you'll find Gonmei there sa kum tiamei na. Please stop over there. Nai khat na si bang lu o tu sa pu na, chiam pu na. Mei Naga Students Union tuang founder president pu e. Ei, lang kha hei, Reverend Tuisem Sisak, Patkai College tuang principal tuang sana ta. Kakai hei, justice khat ni sa pat ka tu e. Mei kummei pu hei, America khou ni lungna, Sisak kai khou gang bang lu o, Nagamei guay tu twmei. Naga Students Union tuang Golden Jubilee mei gangna challenge sw pu na. Samei kaba thu, Koreamei pu, Koreamei tuang company nunc khou pat biang ho, ho na gari khrui sing. Anu sei, tuang kai bammei, tuang bammei gari azu ni Korea khou pat ding the. Hei di mei country, Japanmei rui sing, hei nunc guay sw bammei kaba thu. Kakandih hei jealously zian tu. Kakandih jealously zian tu. Tingkum kanei hei, kakandih kum zian ni tu twmei cham bam di tuang thu. Mei ram zian tu any other field gu rap bi ganv khou. Japanmei tuang company nu thay bammei the. Kanu product hei katit na si suai rau ra. Customer rui complain sw sa tha. To certain extent, worker sa na even commit suicide sw phau nai sa pla nai tina. Suicide swmei ta encourage sw pla nai mai di tu. Karammei tu, mei tuang lam dedication, seriousness nai di khou rui na. Japanmei, Koreamei, anu lun khak, anu size kaha, anu mik khak ni nunc guay tei. Kanihmei guay na respect sw bam khwan e. Aniu ni pheyban piu sui ri ri na. Five star hotel khou na kummei the, Koreamei, Japanmei khwang the the. Seka khou Munirka kummei ta bam na the. Nepalimei khwang the, tuang tu anu ta khat bam hei ni. Nepalimei ta lou kai pra na, Nepalimei tuang kai tuang country khat naimei di na. Anu tu ma na. Samei meaning thu, maansei anu ta judge sw bammei, anu tuang standard, anu tuang develop sw bo sw mak bo, tabui country khou gangmei bo twmei ta anu zauc bam tei, nang ai, nungai nganv satna coat tie sui sui rau na car gaymei tuang pat bam tei sina, thow rammei cho bi ganv khou, Japanmei namei, Koreamei namei, sa rau taimei tang thu, kazuak na sa khwang hon bai tap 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 di na. Kum tha ti thu, zati dai thaumei hei, kakandih dai thaumei, i kam na ka important uai bo tu prai de, ai sa discussion nimei thu. Akhang nang khang na dai thau bam tei sina, Akai za de thau cham ti mak pina nung tho. Anu tu kum zauc kai muay bam kani de twmei hei. Nzianmei thangc guay khou sei karian himei tuang e. Mei ni kazauhna, anu ramdui hei kan ni tuang de, tu tuang the. Kumna aniu ramdui kanmei khou one major step hei kum cho biang khou. Aram tei phaymei nunc guay khou ai challenge sw nimei tho. Aram tei phaymei hei, ching tuang gandam ni la, zaeng tuang gandam ni la, advantage kan hei lamei area na. Advantage kan hei lamei area sam tu ching tuang everything ni anu phang thau, zaeng tuang everything ni phang thau de. Kum sa tu aram tei phaymei na, anu zat Ruangmei zat guay the, Zeliangrongmei zat, Nagamei guay the, lead sw bam thu kum nai tu ninglou e, lead swmei ni na sa nai bam the. Tang chung hialou diu tu pra e. IAS ni sa pat ding the, yes. IAS sa pat na bu mak e. Zat ti kena, chengzay lou tu tuang e. Mei tei phay lung lian hei. Lungcsi hakmei ni mak e. Tau saeng lung liang sw bu nung kumna lungcsi mak e. Anu tei phay lung liang kai lung ha. Nam visit sw bi ganv khou kena. Kum ki kum saimei ri pat bi ganv khou ai ni volunteer khat sw kai the. Lamtan tu ri daw tat tuang thina nu hei galau swna. Kai tiki, tamei azu nai tha tiki, sw bu khwang song tina. Aram the zaeng tamei raw bang khwan ni na mi ganv ta. Very unfortunately. Sw bu kummei, khou ta ram thu. Ngau rak thu lung bammei khang sw khou tamei raw bang khwan na. Tabui zaeng tamei lung mak tuang. Kum saimei dang daw bi ganv khou thu, ba le na daw nuh mak khe. Taimei daw puni, ba le daw nuh mak khe. Mei kai tamei kaw gu khou bang pat daw nuh mak khe na. Tamei na lu rau thau, twmei hei, kariak lou duna tat tuang e mei ganv khou khe na ni. Kumna twna, ku twmei ganv khou, hei,